last December ang bong jong sinang litum Aadhaar card la pen PAN card jong si cepat link dun de pulutang denang litum penang ana problem si tamenang litum face nang kokji la sinang litum jong si Aadhaar card la pen PAN card jong si cepat link lelang la penang paling pinang ji pulutang denang litum niliphan la nili WhatsApp number si tamela da screen long nang cipi pon nang litum niliphan WhatsApp long nang text ignon mate nang contact ignon lapen Aadhaar card lapen PAN card kache paling ji aphan hadi nang litum long Aadhaar mobile number da doek nang ji lapen Aadhaar card long ketok ateng amen jong si PAN card long kupine mistake dan middle name jong si doko mate kupine spelling mistake dat mate apu amen jong si kupine mistake dat pusita me di halasona case long tanang litum Aadhaar pen PAN card bang ke link une de ji la si PAN card long jong si kupine correction nang ji dolang pulotang nang litum niliphan la nili methang screen long dak WhatsApp number nang ci pik po nang litum message nang pik non mate nang contact signon athema non an tanang litum long apor dolang 1 month support dolang nang litum jong si cepat link dun de pulutang nang litum penangana problem si tamen nang litum face nang kokji nili aprang ke dam tang video long si tamen nang litum phanang than pachini ponik bomlo lasila su video bang important pik an lasinang litum unan ke share than pachini ponik danon la Aadhaar PAN card ka cepat link lia tu matela PAN card long correction ji bang phwa bang pikor training ji do ana phan si tamen nang litum share than pachini ponik danon cardom